la noire amertume. Si l'amertume se dessine sur les traits de mon visage, sur les plis de mon front, ce n'est pas un mirage, y a certainement une raison. Tu peux y lire ma rage, ressentir mes frissons, et lorsque tu me dévisages, appréhender mes sensations. Y'a pas que l'encre qui coule sur ce texte que j'écris, mes larmes coulent aussi et le chagrin m'envahit. Les événements passés ne leur donnent vraiment pas le droit de venir m'outrager, de me déranger de surcroît. Les années d'esclavage résonnent dans ma tête, rien que je pense à nos pères, nos ancêtres. Les blancs sortis les noirs de leur terre d'origine et les ont séparés de leur tribu et de leur famille, en oubliant qu'ils ont un cœur dans la poitrine, que ces actes avilissants ridiculisent et chagrinent, que c'était des êtres vivants et non pas des machines qui vivent tranquillement, mesquines, heureux comme des enfants malgré le manque de confort, jusqu'au jour où l'homme blanc est venu piller tout l'or, venu verser le sang sans se soucier de leur sort, et sans discernement se comporter comme des porcs. Si l'amertume se dessine sur les traits de mon visage, sur les plis de mon front, ce n'est pas un mirage, y a certainement une raison. Tu peux y lire ma rage, ressentir mes frissons, et lorsque tu me dévisages, appréhender mes sensations. Rassemblés dans les cales comme des indésirables, enchaînés à subir des conditions lamentables, pour finir exploités à la propriété d'un maître sans pitié, sans être rémunérés. Même que les femmes noires étaient une source d'attraction pour assouvir les besoins des blancs en recherche de sensations. Forcés de subir l'humiliation, soumis à des traitements qui dépassent la perversion. Dans la lutte pour la quête de la liberté, combien sont les noirs qui ont tenté de s'évader? Si certains parmi eux se sont révoltés, le sang a giclé et les larmes ont perlé, sourcils froncés, brutalisés, persécutés et stigmatisés. Un quotidien marqué par une haine prononcée et une envie renforcée de ne jamais renoncer. J'ai l'impression que depuis qu'on m'a enlevé à ma famille et emmené dans ce pays, la seule fois où je me suis senti libre, c'est quand je me suis enfui. Tu sais, Violon, parfois il me semble que pouvoir être seul ou pouvoir être libre, c'est la même chose pour un esclave. Tu seras pas libre. Tu vas mourir. Si l'amertume se dessine sur les traits de mon visage, sur les plis de mon front, Je serai libre comme ça. ce n'est pas un mirage, il y a certainement une raison. Évidemment, tu peux y lire ma rage, forcément ressentir mes frissons, et lorsque tu me dévisages, appréhender mes intentions. Aujourd'hui évidemment la situation a changé, mais dans la vie de tous les jours on reste désavantagé. Et si au Karcher ils veulent nous nettoyer, ça ne nous blanchira pas, on reste fièrement basanés. Alors évite les blagues racistes, car au fond elles m'irritent et à la haine m'incitent. Les sobriquets me sont nocifs et c'est insupportable. Quand ils me rendent agressif, je deviens incontrôlable. Sur mes traits se dessine la noire amertume, car souvent ils abusent quand ils nous importunent. J'ai en moi la colère de toutes leurs insultes, car mon fort intérieur conserve la rancune. Dans la noire amertume, leur attitude me répugne. Je sombre dans le noir obscur, perché dans ces ténèbres, ma sympathie se consume. Mon teint interne s'éteint et jamais ne se rallume. Si l'amertume se dessine sur les traits de mon visage, sur les plis de mon front, ce n'est pas un mirage, il y a certainement une raison. Tu peux y lire ma rage, ressentir mes frissons, et lorsque tu me dévisages, appréhender mes sensations. NASR. Je garderai cette colère qui m'est si particulière, car en fait elle me permet de conserver mes repères. Dans la noire amertume, dans la noire amertume.